Rugadh Pauline Nic Craith anseo sa Rinn ar an 29ú lá de mhí an Mheithimh 1928. Inniu tá sí ina cúramóir lánaimseartha ag a mac Joe go bhfuil MS air. Tá sí 12 bhliain is 4 scór d'aois. D'réir dealraimh bhí muintir a hathar fadsaolach. Mhínigh sí é sin dom agus í ag caint faoina tuismitheoirí agus an slí inar bhuail siad le chéile don chéad uair. Mhair m'athair go raibh sé 80 agus mo mháthair bhí sí beagnach 90. So fad saoil thá sé sa chlann go mhaireann sé. Thá sé go speisialta i gclann m'athar, na Craithigh, ón Ghráinsigh a tháinig siad. Ní raibh aon Bhéarla ag m'sheanathair ar aon chor, fiú amháin an t-am sa chlog ní raibh aige, mo sheanathair, agus bhí Gaelainn ana-mhaith ag m'athair féin isteach ón áit sin. Ach mo mháthair, mo sheana-mháthair Bríd Paor an ainm a bhí uirthi, ó Baile na Léithe thuas ansan ar an gcnoc thuas ar an taobh chlé ag dul don Gharbhán ar an dtaobh clé agus bhí sí sin ag dul ar scoil go dtí go raibh sí 18. Agus fuair sí teagasc as Béarla istigh sa an áit a bhfuil an Ardscoil anois. Agus is mar sin go raibh aon Bhéarla ar aon chor ag na páistí, bhí Béarla maith acu, cuid, an cuid is mó, bhí 13 dhuine sa chlann acu. Chuaigh seisear dos na cailíní dtí Meiriceá, dtí New York, agus tháinig ceann acu abhaile agus thug sí m'athair dtí Meiriceá agus bhí sé ann ar feadh 8 bliain. Déarfainn go raibh sé thimpeall le 24 nó mar sin, déarfainn. Agus chuaigh sé amach, bhí sé ag obair ann agus thaitin sé go mór leis ach theastaigh uaidh teacht abhaile mar bhí aithne maith aige ar mo mháthair agus. A bhíodar tar éis Bhí tríú gaol acu le chéile, m'athair agus mo mháthair, ach bhíodar ag scríobh le chéile nuair a fhad is a bhí sé ann agus chuir sé fáinne chuici agus. An-rómánsúil. An-rómánsúil ar fad. Agus ní raibh sé sa mbaile ach bliain nuair a phósadar. Phósadar anso sa Rinn agus chuadar dtí Melleray don lá agus dh'fhanadar ins an óstán i gCeapach Eidhinn. Bhí cúram an tséipéil ar a máthair agus bhí a hathair ina fheirmeoir. Bhí sí ana-óg ar fad ag tabhairt aire don tséipéal agus bhí m'athair ag gabháil do feirmeoireacht. I slí beag, tuigeann tú, agus bhí na Craithigh ana-cheiliúil ar capaill i gcónaí so bhíodh cúpla ceann againn thimpeall an tigh. Bhí ceann amháin againn, Dolly an ainm a bhí uirthi, agus bhíodh sí ag dul dtí'n, fén charr dtí'n baile mór agus bhí srach aici go haon bliain. Ach bhí mo mháthair, duine iontach, bhí, bhí sí ana-cheanúil ar dhaoine agus ag obair le daoine agus ag tabhairt cúnamh dóibh agus nuair a bhí sí sa séipéal bhí sí mar sin ach bhí sí ag tabhairt aire dá máthair féin thíos i sa seana-choill in aice leis an seana-chluain thíos ansan. Bhí tigh beag díon acu. Phós a hathair Gríofa ba ainm dó. Muiris Ó Gríofa, bhí sé in aice leis le Poll a' Phúca. Ba í Pauline an tríú pháiste a saolaíodh sa chlann. Nioclás a deartháir an chéad leanbh a bhí acu. Eileen ansan, rugadh Eileen thuas i gCnocán a' Phaoraigh Uachtar agus tá, bhí 2 bhliain beagnach idir an bheirt acu ach bliain go leith idir mé féin agus Eileen. Agus nuair bhíomar thuas, bhí mise i gCnocán a' Phaoraigh leis. Agus ansan níos. Ansan bhí mé. Bhí mé agus ansan. Bhí mo mháthair, bhí mo mháthair 45 bliain nuair a rugadh James. Ar an chéad duine agus rugadh é sin mar a bhfuil na tithe nua ag dul suas dtí'n séipéal anois. Bhí tigh mór ansan aige Arthur Anthony, tiarna talún a bhí ann agus bhíodar, bhí na Súilleabhánaigh, Johnny Sullivan tar éis é cheannach agus ní raibh aon tigh ag m'athair is mo mháthair nuair a phósadar agus bhí tigh mór istigh ansan leis na tiarna talún Arthur Anthony agus bhí, bhí sé ar cíos an cuid thíos de bhí sé ag mo mháthair agus an cuid thuas de bhí sé ag. Na Morrises ó Trá Mhór, daoine a dhíolann an gual agus is ait an rud é gúna baiste ag Nioclás ach bhí Port Láirge ag dul trí thine an maidin sin agus dúirt mo mháthair le Auntie Peggy bhí sí ann, níl aon píosa láis ar an gúna baiste agus chuaigh Mrs Morris síos dtí Phort Láirge agus strac sí an lás dá gúna pósta fhéin agus chuireadar ar an gúna baiste é agus go dtí an lá inniu sin an gúna baiste a bhí ag gach aon páiste againne. Chuaigh sé amach dtí Meirice fé dhó. Thaitin sé le Pauline a bheith ag dul ar scoil go dtí gur bhuail sí le múinteoir crosta amháin. Go hiontach go dtí gur tháinig mé go dtí an máistir, Pilib Ó Foghlú, bhí sé ana-chrosta. Ní raibh slí maith aige le páistí, cé gur múinteoir maith é agus mhúin sé a lán amhrán Gaelainn agus mar sin de. Ach bhí m'aintín ag múineadh ann, Nóra bean Draipéir, agus bhí Miss, an chéad lá a chuaigh mé riamh ann, bhí Miss Shanahan an ainm a bhí ar an bean ann, agus chuaigh mé síos chun uimhreacha a chur le chéile mar go raibh an cigire ag teacht agus ní raibh go leor uimhreacha acu agus chuaigh mé síos i gcomhair lá amháin ach nuair a chuaigh mé ar dtúis bhí mé istigh le m'aintín fhéin, Nóra Draipéir. Bhí sé díreach ar thaobh an bhóthair agus bhí orainn a bataí agus gual a thabhairt don tine. Agus raghaimis amach chun bataí a phiocadh nuair a bhí tirim agus is cuimhin liom gráta oscailte, gráta oscailte a bhí againn sa scoil agus na cipíní ag lasadh. In airde staighre a thosnaigh mise agus is cuimhin liom m'aintín thimpeall an tine nuair a bhíodh an fearthainn ann agus an maidin ana-fhuar, bhíodh, is cuimhin liomsa páistí gan aon bróg orthu ag teacht den scoil ach bhíodh jam pots thimpeall an tine aici agus cócó do pháistí a bheadh fuar ag teacht den scoil. Nuair a bhí a cuid oideachais thart ins an Rinn, chuaigh sí isteach go Dún Garbhán agus thosaigh sí amach ar an chéad chéim eile dá hardoideachas. Chuaigh mé isteach ar rothar dtí Dún Garbhán, dtí Clochar na Toirbhirte, sea, ar feadh bliain agus ansan dtí Carraig na Siúire ar feadh 3 bhliain. Theastaigh uaim dul chun tíos a dhéanamh ach. Ní raibh go leor airgead ach ansan chuaigh mé banaltracht nuair bhí mise 18 is dóigh liom agus chuaigh mé go dtí Cappagh orthopedic a bhí ar siúl ann ach bhí dochtúir ansan Macaulay an ainm a bhí air agus chuir sé na páipéirí as Gaelainn orm an chéad páipéar a thuig mé don orthopedic exam is cuimhin liom. Fear ana dheas ar fad. Bhí sé cairdiúil le Éamonn de Valera. So chuir sé páipéir Chuir sé dom, dom go speisialta, sea. Ach ansan chuaigh mé isteach go dtí Doctor Stevens. Bhí orainn scrúdú a dhéanamh sar a bhfaightheá dul isteach go dtí Ospidéal Ginearálta. Seo i Cappagh nó i mBleá Cliath? Cappagh i mBleá Cliath. Ach bhí scrúdú le déanamh ansan chun orthopedic certificate a fháilt agus gheofá junior theatre cert a fháilt ann. Ach chuaigh mé isteach go dtí Doctor Stevens, sin an óspidéal is sine in Europe. D'éirigh ana-mhaith liom agus ansan dhein mé scrúdú don Rotunda agus chuaigh mé isteach ansan. Bhí sé bhliain ar fad agam. ag obair ag traenáil ach nuair chuaigh mé dtí an Rotunda ansan agus fuair mé teastas 1 agus 2 tar éis bliain san áit agus ní raibh mé thar n-ais ach thimpeall mí nuair a fuair mé sister's post ann agus ansan bhí mé bhí mé mar theatre sister feadh tamall eile agus istigh ins na a lán gynae dhein mé ach an lá seo tháinig an an dochtúir seo chugam bhí sé ag dul dtí Meirice agus dúirt sé go mba mhaith leis go gcoimeádfainn cuntas ar gach rud nuair a bhí sé imithe lena lena hothar a bhí fé ainm a ainm féin Doctor Solomons an ainm a bhí air. Agus nuair a tháinig sé thar n-ais dúirt sé liom bhfuil aon seans go raghfá ann? agus go bhfaightheá duine éigin agus tá mise tar éis iarraidh ar an Miss McCall, dúirt sé. Chuaigh sé romhainn amach agus bhuail sé linn agus chuaigh an triúr againn amach ar SS Olympia an ainm a bhí ar an bád. Ach ar aon nós bhí am iontach againn ann agus bhí orainn, tar éis tamaill tháinig sé chugamsa lá amháin, an dochtúir, dúirt sé, thá orainn clárú agus tá orainn scrúdú a dhéanamh. Agus bhí orainn, chuaigh mise dtí scoil oíche. Chuir Pauline aithne ar go leor daoine nua fhad is a bhí sí ag freastal ar ranganna oíche i Nua Eabhrach. Oíche amháin, chuir sí aithne don chéad uair ar Seosamh Mac Parthaláin, a phósfadh sí ina dhiaidh sin. Chun an scrúdú a dhéanamh, bhí fear amháin ann. Agus tháinig sé isteach chun bualadh leis na cailíní agus bhímís ag imirt Scrabble. Agus an oíche seo bhí sneachta ann agus dúirt sé ar an nguthán go raibh sé ag tabhairt col ceathar leis. Agus nuair a tháinig an col ceathar leis isteach bhí, bhí sé bacach agus bhí, bhí an cailín eile, Mary Enright an t-ainm a bhí uirthi, bhí sí ann agus shuigh sé síos agus. Dúirt an fear eile, Thá sé saghas bodhar. Agus dúirt mise, Conas ar éirigh leis teacht isteach sna Stáit Aontaithe? Ó, thá seanamháthair aige anso, dúirt sé, agus bhí Joe ag féachaint timpeall mar ná bheadh sé oiread a chloisint. Agus dheineamar tae ansan tar éis tamaill agus. An raibh sé ag magadh fút? Ó sea, ach ní raibh fhios againn. Dheineamar tae ansan agus bhí brioscaí agus chuir sé a lámh amach mar sin chun an briosca agus dúirt mise, Has he palsy as well? Oh yes, dúradar. Agus ní raibh aon gháire ná aon rud, d'ith sé an briosca agus tar éis tamaill dúirt Mary, Ní creidim an rud seo ar fad agus thosnaíodar ag gádar ansan. Agus sin mar a bhuail mé leis. Sin an saghas duine a bhí ann. Ó, bhíodh sé mar sin. Chuamar dtí Radio City ansan chun an áit ar fad a fheiscint agus nuair a chuaigh sé laistigh den doras lig sé air go raibh sé bacach. In Radio City bhí is dóigh liom seisear againn ann mar sin agus dúirt sé. go mba mhaith leis an wheelchair so thug, tháinig fear eile agus amach as an wheelchair agus thug sé do é. So bhíomar ag imeacht timpeall an t-am ar fad, timpeall uair a chloig agus ceisteanna mar gheall ar gach rud agus bhí sé féachaint síos ar gach rud. Agus nuair a thánamar síos dtí an doras, sheas sé suas agus shiúil sé amach agus an fear, an porter féachaint air. Ach sin an saghas cleasaí a bhíodh ar siúl aige. Sin an tslí a bhuail mé leis, you know. Yeah. Agus an raibh, ar thit tú i ngrá leis láithreach, Pauline? Oh no, níor thit mé i ngrá leis láithreach. Bhí, bhíodh siad ag teacht chugainn ag imirt cártaí agus Scrabble agus mar sin de ar feadh tamaill. Agus ansan, tar éis cúpla mí nó mar sin, agus ansan bhí, thug sí an fáinne. Níor chan mé ar feadh i bhfad agus tar éis bliain ansan bhíomar pósta, an bheirt againn, bhí an cailín eile Mary Enright geallta agus bhí mise, bhí an pósadh socair agam an t-am sin ach pé rud é chuireamar an gach rud le chéile agus bhí an dúbalta againn agus thug an dochtúir an bheirt againn le chéile dtí'n séipéal, an Iúdach. Tháinig mise abhaile i mí na meala. agus thug mé gach rud abhaile liom agus chuaigh muid suas dtí Béal Feirste ach d'fhan an cailín eile ann, Mary. Ní raibh sé beartaithe agam dul ar ais ann. Cuntasóir ab ea fear céile Pauline ach bhí an-dúil aige san aisteoireacht agus mar gheall air sin dhein sé cinneadh a ghairm a athrú. Cuntasóir ba ea é an t-am sin agus fuair sé a phost thar n-ais ach ní, bhí sé tar éis na, na audits go léir a thabhairt, a dhíol sar a dh'fhág sé. So ní raibh sé ró-iontach agus tar éis tamaill ansan chuaigh sé ag aisteoireacht. Bhí sé an-cheanúil air riamh. Níor thaitin cathair Bhéal Feirste le Pauline nuair a bhog siad ann ar dtús. Bhí sí uaigneach ann. Bhí na trioblóidí tosnaithe agus mar Chaitliceach bhí sí neirbhíseach. Níor thaitin sé ar aon chor liom am chuaigh mé ann. Ní raibh fhios agam, bhí mé uaigneach go leor ann anois déarfainn. Bhraithfeá mar é scéal an creideamh. ann agus dar ndú nuair a bhí mise ag labhairt bhí fhios acu láithreach nach ón áit thuas mé. Ach chuaigh mé banaltracht ansan. Níor chuaigh mé nuair a bhí na páistí óg. Bhí mé ag caint oíche amháin le banaltra agus dúirt sí, táimid ag lorg banaltraí mar bhí an cogadh ar siúl ann, an dtuigeann tú. So dúirt mé go mbainfinn triail as mar bhanaltra scoile agus ansan Bhí seana-charr agam ach chuaigh mé ann agus ó, thaitin sé go mór liom ar fad. Bhí mé 17 bliain ansan ag obair ins na scoileanna agus sa samhradh ansan na tithe, páistí agus seandaoine ag triall orthu. Na Caitliceach agus. Ó bhí mise West Belfast go speisialta ach bhí mé i measc na Protastúnach leis. Corruair raghainn dtí scoil Protastúnach má bhí daoine in easnamh nó mar sin de. Agus an cuimhin leat na trioblóidí, na buamaí? Ó, is cuimhin liom go maith agus is cuimhin liom rudaí uafásach. Now is cuimhin liom maidin amháin bhíomar ag déanamh teisteanna ar cluasanna agus bhíodh meaisín speisialta againn, audio machines, agus bhí mé ag dul agus ó bhí mé ag dul ana-mhear mar mar bhí mé déanach agus stopadar mé agus bhí na saighdiúirí dh'oscailíodar an rud chun féachaint isteach ann agus is cuimhin liom ní bhfaighinn an rud a oibriú mar tharraingíodar rudaí amach as ansan agus bhí orm dul anois. Ar maidin amháin bhí scoil in aice leis an oifig agam agus dúirt an príomh-banaltra gan carr a thabhairt síos ann ach níor thug sí aon míniú dom. Gheofá siúl síos 10 nóimeant ón oifig. So bhí mé ar mo shlí síos anyhow agus chonaic mé carr agus brat líne air agus LR le fuil ach bhí triúr daoine istigh marbh ann agus bhí páistí leo istigh sa scoil mar a raibh mise ag dul isteach ann, bhíodar istigh leis an príomh-mhúinteoir ag caint. I rith na hoíche, taxi a bhí acu agus bhíodar ag teacht abhaile agus bhí special branch is dóigh liom thimpeall agus shádar iad. Is cuimhin liom buachaill beag eile, bhí buachaill beag Charles McCauley is dóigh liom a bhí air, bhí sé ag obair, ní raibh sé ach 15, ag déanamh apprenticeship in áit éigin agus bhí sé ag teacht abhaile agus bhí an an clúdach litir beag ina phóca aige mar gheall ar gurbh é an pá, an chéad pá a bhí aige istigh ina phóca aige chun é a thabhairt don mháthair. agus bhí an lámh istigh ina phóca aige ag breith air agus dúirt na saighdiúirí stop nó rud éigin ach n'fheadar mé cad a tharla ach shádar é agus fuair sé bás. Ceann de na chéad daoine agus is cuimhin liom leis lá eile bhí am lóin ann agus bhíomar istigh ag ithe lóin agus tháinig an bhanaltra isteach agus dúirt sí na banaltraí go léir faigh aprún, rubber aprons, agus tá, beidh oraibh na coirp a phiocadh suas mar bhí bomb mór thuas an bóthar. Bhí trí thigh le chéile a séideadh suas nuair a bhíodar ag déanamh bombs de shaghas éigint ann. Bhí, bhí rudaí gach aon, gach aon lá bhí rudaí ag titim amach mar sin. You know, gheobhainn cuimhneamh ar rudaí, rudaí millteach a tharla. Agus ar theastaigh uait éalú riamh nó No, níor theastaigh, no, mind you. Ach is cuimhin liom tráthnóna Dé hAoine anois nuair ar Bhóthar na bhFál a bhí an oifig agamsa ach nuair a bhímís ag teacht abhaile bhíodh na bóithre go léir go speisialta Dé hAoine lán de luachra, ashes, te agus chaithfeá dul leis an charr chomh mear agus a d'fhéadfá agus na daoine bochta ag an doras ag seasamh ansan ag faire ar cad a bhí ag tarlú agus daoine ag rith, ag rith, ní bheadh fhios acu cá rabhadar ag dul fiú amháin ó saighdiúirí agus bhíodh na bin lids acu agus iad ag bualadh ar na bin lids an dtuigeann tú. Ach is cuimhin liomsa, bhí mise i mo chónaí ar Lisburn Road. agus ag cuimhneamh go raibh mise ag dul abhaile agus ná raibh aon buairt orm a raghainn abhaile ach bhíodar san go léir ins na tithe beaga agus daoine ana-dheas ar fad a bhí iontu, tuigeann tú, ach agus. Bhí an deighilt sin ann, Bhí an deighilt sin ann, sea, agus na daoine bochta. Sea, ach ansan bhí an Shankill Road, bhí an rud céanna ag tarlú ann. Saolaíodh a beirt pháistí, Áine agus Seosamh Chaoimhín, agus a fhad is a bhí siad ag fás aníos, bhí a fear chéile Joe ag éirí níos gnóthaí mar aisteoir. Bhí sé le feiceáil go minic ar stáitse agus i scannáin. De réir a chéile bhain sé cáil amach. Cuimhnítear air inniu ina ról sa scannán In the Name of the Father. Bhí sé ana-ghreannmhar ar fad, ana. Fiú amháin ná raibh sé ar an stáitse ar aon chor, ní bheadh fhios agat cad a déarfadh sé, you know. Bhí an slí sin aige ach bhí sé Lyric Theatre an chéad áit a thosnaigh sé agus stáitse sa tigh acu, bhí cúpla seomra buailte isteach le chéile agus bhí, ó bhí sé ana-mhaith ar fad. Bhí mise, bhí muid go léir ag déanamh props agus chun pé Yeats plays ar fad a bhí le déanamh acu, sin an socrú a bhí acu agus ní raibh aon airgead ach Tar éis tamaill, bhí airgead acu féin, dar ndóigh. Ó, aisteoirí iontach ar fad, cosúil le Bean Uí Réagáin a bhí anso sa Rinn anois, is daoine mar sin, bhíodar, thugadh isteach sa saol iad mar sin. Ag féachaint siar ar a saol anois, deir Pauline go bhfuil bród uirthi anois as an ról a bhí aici, ach go háirithe i mBaile Átha Cliath nuair a bhí sí ag obair mar bhean chabhrach. Agus í ag imeacht ar a rothar ag freagairt glaonna, cuireann an íomhá sin an tsraith teilifíse Call the Midwife i gcuimhne dom. Ó, an rud is mó a tharla dhomhsa anois, is cuimhin liom go deo é, ná an chéad leanbh a thug mé isteach sa saol agus is cuimhin liom an ainm a bhí air sa Rotunda agus nuair a bhí mé ag féachaint air, ní, á, ní bhfaighinn, you know, ní bhfaighinn é a thuiscint gur thug mé an leanbh beag isteach sa saol ag féachaint air. Agus tú i do chailín óg, bhí tú b'fhéidir 12 d'aois? Bhí mé thimpeall 23, 22 is dóigh liom, 22. Agus is cuimhin liom an Nollaig seo agus nuair a ghlaofaí ort gheofá clog 1, 2, 3 a bheadh fhios agat cén uimhir agus ar an rothar leat go mear agus go haird an mála, beirt le chéile agus cuimhin liom dul dtí an bhean seo agus ní raibh ach páipéirí acu agus cótaí nó rud éigint agus ní raibh an fear ag obair fiú amháin. Bhíodar ana-bhocht ar fad ach roimh Roimh maidin rugadh an páiste seo, garsún beag óg, bhí sé go hálainn ar fad, sin na daoine ná raibh oiread acu. Agus chuireamar rudaí le chéile agus tháinig mé síos i lár an lae chun iad a fheiscint agus bhí mé tar éis dul go dtí an social worker agus bhíodar tar éis go haird a dul síos chucu agus iad a shocrú go haird a thabhairt dóibh agus bhí an fear céile tar éis post a dh'fháilt ins na markets ach nuair a chuimhnigh mé ar an leanbh chomh hálainn agus a bhí sé agus gan oiread acu ach thug thug na social workers gach rud dóibh a bhí uathu. Bíonn Pauline gnóthach ag tabhairt aire dá mac Joe gach lá, ach in éineacht leis sin, Thart ar am an agallaimh raidió seo, chaill sí a deartháir Nioclás agus mar gheall air sin chuir mé ceist uirthi faoin mbás. Ní smaoiním ar bhás anois. Nuair a bhí mé óg, nach ait é sin, bhínn ag smaoineamh i bhfad níos mó air. Ach anois, ní chuimhním, bhí mise. Ag obair go dian gach aon lá, éirím go luath ar maidin agus bím, cé go bhfuil daoine ag teacht isteach dtí Joe, bíonn go leor le déanamh agam, ní bhíonn am agam agus fiú amháin anois nuair a théim isteach sa leaba, téim a chodladh ach ní chodlaím go maith ach ní bhíonn eagla orm roimh an bhás anois, you know, mar níl fhios againn i gceart, níor tháinig éinne thar n-ais chun a rá linn cad a tharlaíonn. Ach is cuimhin liom, bhí uncail liom ag fáil bháis. Bhfuil eagla ort, dúirt duine éigin leis nuair a bhí sé ag fáil bháis, dúirt sé, ní raibh fhios agam nuair a bhí mé ag teacht isteach dtí'n saol agus ní bheidh fhios agam nuair a bheidh mé ag dul amach as. Agus is fíor sin. You know, fuair Nioclás bás, álainn, bhí sé ina shuí suas nuair a chuaigh mé suas ar 7 a chlog ar maidin mar a bheadh sé beo. Agus ansin thug sí léargas dom ar an creideamh láidir atá aici. Ó, tá creideamh ana-láidir agam, fuair mé é sin ó mo mhuintir, sin an rud is álainn a thugadar dom, mo. M'athair agus mo mháthair. Is cuimhin liom bhí mo mháthair dar ndú ag gabháil mar sacristan leis an séipéal agus bhímís léithe ag dul isteach agus ag glanadh an urlár agus bhíodh an Holy Ashes agus gach rud déanta sa tigh thuas sa mbaile agus bhíodh Aifreann sa tigh againne gach aon bhliain. Ach dála le paidreoireacht bhí mé, sea go hiontach anois bím ag smaoineamh níos mó ná a rá paidreoireacht, an dtuigeann tú, agus tá íomhá ag thimpeall orm agus gach rud. Muna mbeadh mo chreideamh agamsa mar bhí a lán trioblóid agam, n'fheadar cá mbeinn, ach tá Dia láidir domhsa an t-am ar fad. Sular fhág mé slán le Pauline, ritheann sé liom cé chomh inspioráideach is athá sí, mar bhean, mar bhean Gaeltachta, mar mháthair, mar bhanaltra, mar dhuine agus go bhfuil an t-ádh linn i nGaeltacht na nDéise gur tháinig sí abhaile chun chónaí sa Rinn arís.